истинный праведник, кто никогда не подвергается искушению, или тот, кто, будучи постоянно искушаем, старается жить в целомудрии? Наша героиня не знала ответа на этот вопрос и предпочла бы иди, никогда ступай. Не задавать. Там на склад для смарагдовых корзин собрали. Она ждет. Тихую монашескую жизнь. Но ее ждала совсем другая судьба. Молитвами святых, Отец наш. Сестры любили Индику. Христианская любовь, как известно, долготерпит, милосердствует и верит. Хотя, если говорить в низменном смысле, по-человечески, то любили меньше. И если уж совсем откровенно, то и вовсе не любили. Многие даже презирали. Индика, впрочем, была в этом совершенно не виновата. Если бы не голос, который внушал ей непростительные для христианина идеи, была бы она инокиней добродетельной и заурядной. Больше всего на свете Индика мечтала, чтобы голос оставил ее в покое. Вся жизнь ее превратилась в борьбу, в мучительное сопротивление. Но как ни старалась она, как ни истязала себя, с каждым днем голос становился только громче и убедительнее. Я дней шла, прости Господи, по трапезной. Ну, увидела рабу Божию житием Афонского святого Германа. Ну, я подошла и скоро благословила ее крестным знамением и пояснила ее словами-то. Дай вам Бог терпение, матушка, потому что я благоговею по Афону, сестры. Дух Святой Церкви живет ведь только на Афоне, где постятся-то по канону, где братья живет благодатью, смирением.
Бесполезный труд – основа духовного развития. Послушание превыше поста и молитвы. Индика не понимала, зачем таскать воду из колодца, когда в соседнем здании помпа качает воду из святого источника. Она не понимала, почему пить воду из источника можно, а готовить суп – грех. Колодец всего в метрах 15 от него. Тут физически не может быть совсем другой воды. Да даже если десятая часть та же. На крещение, говорят, капля святой воды освещает канистру. Если так, то несколько испарившихся капель даже лужи под ногами должны осветить. Allez, plus qu'une fois. Божья помощь, ты глядишь так, да ведь... Морзо.
pas vu, réponds à quoi? Hôtel, bah frère, faut que je finisse ma run là, je saurais pas. Je suis en pleine run, frère, mon tel il est là mais il est tourné donc je vois pas, il est de dos. C'est pour ça que j'ai pas répondu. Sorry. Tu devais me dire un truc en particulier ou c'était juste comme ça? Ouais, je speedrun là, là j'ai lancé vraiment le timing et tout. Pour voir un peu combien je suis capable de faire plus ou moins. Pour courir? Comment ça pour courir? Монастырь как будто не хотел ее отпускать, и хотя она знала, что нет более светлого и близкого к Богу места, ей до смерти хотелось хотя бы ненадолго его оставить. Неправда! Думаю, где-то глубоко внутри. Безвкусные щи смарагды. Но я не на Дискорде. Il y a peut-être les autres, je crois. Половина сестер читать не умеет. Даже матушка, если и умеет, то явно умением не злоупотребляет. Je viendrai après la run, moi. Mais je comprends pas pourquoi tu me dis pour courir. Mais mon jeu il lag, j'ai l'impression que ça me fait perdre du temps en plus. Ouais, mon jeu il lag fort, putain. Alors c'est... Non, c'est pas sur ce jeu là, frère. J'ai eu aucun problème sur ce jeu là. Au contraire, je le connais bien bien. Je sais même pas de quel jeu tu parles. Тут уважение к последней воле умирающего или к размеру эполета. L'autre jeu, tu... Y'a que celui-là, frère. Bon, ici, il va y avoir le premier gros glitch majeur. Si j'y arrive, je vais gagner beaucoup de temps. Si j'arrive pas, bah... Dommage. Y'en a plein qui y arrivent pas, mais... Le record du monde, forcément, il l'a réussi. Тихо. Ты чего орешь? Вы меня спасли.
Non, je l'ai pas réussi. C'était peut-être trop dur à faire, je comprends pas. Je l'ai réussi une fois depuis toutes les fois où j'ai fait le jeu, je l'ai réussi une seule fois. Pas moyen de le réussir. Donc là, je perds déjà du temps sur le. Sur le premier. Après, c'est pas énorme, mais. Quand même du temps perdu. Ouais, c'est en russe, frérot. C'est un jeu russe à la base. Donc je le laisse dans la langue originale. C'est mieux qu'en anglais. C'est un petit studio russe qui a fait le jeu. Зачем же так гнать-то? Прошу прощения. Хотя мы верст 5 в час катимся, не больше. Откуда ты все это понимаешь, а? Это он про слово верста или про то, что ты знаешь, как мотор завести? Я росла в велосипедной лавке. Батюшка ими торговал. В Спасове? Почему в Спасове? В городище. Я в Спасове не бывала. А я там вырос. Логика железная у парня. Не смущает? Мужчина так близко. Да, она только этого и ждала. А он ничего. Плотненький. Пахнет, наверное, от меня. Нас 3 дня из вагона не выпускали. О, не переживай. Ей нравится. Пардон? Давай, давай, за сиськи ее хватай. Эй! Да ладно, спокойно. Чего ты придуриваешься? Ты же вот таких себе вечерами в келье и представляешь. Ну, когда... Хватит! Да ладно, я ничего. Господи, это бандит или баба? Держитесь! Leur corps, il est en 1 h 1 min, frère. C'est dur, mais... Surtout que c'est la première run que je chronomètre vraiment, tu vois. J'ai appris le jeu plus ou moins par cœur, on va dire. Maintenant, c'est la première que j'essaye pour de bon. Pour voir où je me place. Pour voir plus ou moins... Maintenant, il y a plein de run killers. Donc ce qu'on appelle les run killers, c'est les endroits où c'est dur et que ça peut te niquer ta run parce que c'est dur et que tu risques de te foirer à ces endroits-là, quoi, tu vois. Déjà ici, faut pas que je déconne, mais bon, ça, normalement, ça va, je l'ai fait plein de fois. Après c'est le record du monde qui a 1-0, frère. Si déjà je me place bien, c'est déjà cool.
Oh non! Oh! Putain! Comment perdre une bête seconde? Oh là là! Все, каждое событие, все как по писанному. Я ведь, наверное, единственный, кто из того поезда ушел. Каждый, блядь, шаг по плану, по божественному замыслу, понимаешь? Взять меня в заложники, божественный план? Да я понимаю, что ты думаешь, но вспомни в Евангелии. Отдал отец все деньги блудному сыну. Mais il y a un endroit que je redoute dans l'arène que je connais pas assez par cœur et que j'aurais dû faire une feuille ou quoi pour être sûr de me rappeler, mais là c'est vraiment un test, c'est vraiment la première fois pour voir plus ou moins quoi. Принесла в кружке вот в этой. Я пью тихонечко, вдруг вижу по воде рябь идет. Là on peut gagner une microseconde en coupant à droite. Я допил и ты в чашке Бога услышишь. В чашке, да. Да не в том суть. Vraiment pour dire. Я тебе покажу, когда едем. Сарай, может там что-то есть? Je fais plein de petites imperfections que je dois pas. Puis si on se met là direct. Ok, ça nous a fait gagner un tout petit peu de temps. Ты живой? Конечно же, все это не было совпадением. Теперь и Индика это понимала. Она, разумеется, слышала про кудесы. Знаешь, я не могу абсолютно ничего сделать, чтобы gagner du temps. Les cinématiques, elles te parlent. Ben, je les enlève, les cinématiques. Je les passe à chaque fois. Je les passe le plus vite que je peux. Et genre, des passages comme ici, j'ai pas le choix. Je peux pas, tu peux pas courir, tu peux pas cutter, tu peux rien faire. Il n'y a aucun moyen de gagner du temps sur cette séquence.
в том, что теперь ее путь лежал в Спасов, а не в Даниловскую обитель. Письмо. Я не могу нарушить послушание. И вдруг там что-то очень важное. Вскрой, посмотри. Ну нет. Прочитать чужое письмо больше грех, чем не доставить. Больше? Во сколько раз? Что? Ну, в два раза. Я не знаю. Интересно. То есть не доставить два письма — это как прочитать одно. А скажем, украсть деньги. Рубль стянуть хуже. Хуже? Во сколько раз? Бред. Так нельзя сравнивать. Почему нельзя? Батюшка за разные согрешения разную эпитемию назначает. И ты вот тоже однозначно знаешь, что хуже, что лучше, стало быть, есть мер. Красть в 10 раз хуже, чем письмо. А, скажем, человека убить, в 1000 писем оценим. И почтальон, потерявший мешок с письмами, выходит у нас убийца. Хотя за тут скидка какая-нибудь полагается. Скажем, насильник. Насильник ведь лучше, чем убийца. Ты не греха боишься. Ah, mais les temps de chargement, moi j'ai l'impression ils sont longs sur mon jeu. Хороший вопрос. Не слышно вроде. Слушай, ладно. Я тебе помогу добраться до Спасова. Удивительным образом Индике передалась уверенность в том, что кудец обязательно решит все ее проблемы, что очень скоро голос в ее голове замолчит, и она вернется в монастырь человеком, заслуживающим, если не всеобщей любви, то хотя бы прощения. Ей казалось, что все последние годы ее мучительной жизни вели ее именно к этому моменту. И куда дальше? Лестница! Как раз за мельницей. Вот тупая тварь. Чего стоишь? У нас на зоне художник был. Он на стене говном родственников своих рисовал. Как живые. Как? Ну какой-то он такой. Дочь не успел дорисовать. Одним глазом так и осталось. Порезали его. Господи, из-за запаха дурного? Да не, он на стене, снаружи. Минус 30 на термометре. Оно запахнуть не очень успевает. Порезали. Потому что, ну не по понятиям могу. И куда дальше? Лифт! Вот и привод! Смотри, какая красота! Планетарная передача! Блокируя одно из колес, можно менять направление движения вала. Надо было в объезд. Ты в цирке был?
tué 1346ème. Pourquoi 1346ème, je comprends pas. Non frère, ça a rien à voir, ça a rien à voir, c'est un truc. Ça c'est les trucs que je ramasse dans le jeu, ça a rien à voir frère. Ça a rien à voir avec le speedrun ça. C'est les pièces que tu ramasses dans le jeu. Je l'ai fait rapidement là. Tu vois, mes temps de chargement, j'ai l'impression qu'ils sont longs. Mais ça va là, 3 minutes, j'arrive plus ou moins à la moitié du jeu. Je crois que je suis pas trop mal. Ici, il y a un glitch important à faire. Faut pas que je. Normalement, il est pas dur donc. Théoriquement, je le foire pas. Faut juste à chaque fois manipuler le gars qui est avec nous. C'est juste lui qui est chiant et qui nous fait perdre du temps en fait. Donc à chaque fois il faut faire en sorte de bien manipuler. Hop, ici je m'arrange pour le pousser. Pour gagner du temps. Hop. Là j'ai pas le choix que d'attendre. Je l'ai déjà poussé au max, j'ai déjà gagné tout le temps que je pouvais gagner. Puis après le but ça va être de passer devant lui dans le petit trou qu'il va me laisser derrière lui. Là, il faut absolument que je me place là dans le coin. Voilà. Parce que sinon si je fais pas ça il passe devant moi, il me fait perdre plein de temps et je peux pas le dépasser. Какой мудак это тут поставил? Может, кран сдвинуть? Voilà, comme ça. Неужели это еще работает? Et là même lui on peut le voir, il est en bas, il est bugué parce que le jeu a pas prévu qu'on soit avant lui genre. Et oui c'est ce jeu là que n'a... C'est pas celui-là frère, je l'ai déjà fini je sais pas combien de fois ce jeu. А толку? Не похоже, что он здесь вообще останавливаться собирается. И что делать? Ты читала Марка Твена? Про Тома Сойера? Fait courir, courir pour faire le glitch, oui, mais... Мне нравится. Мне тоже. Окей, merveilleux. Не pas si mal pour le moment. Ici c'est déjà pas facile, s'il faut déjà pas que je déconne. J'ai déconné. C'est pas grave, c'est un test aujourd'hui, c'est la première fois. Merveilleux, ça j'ai eu le timing parfait. Dommage que je suis tombé une première fois tout à l'heure. Hop, merveilleux. C'est pas mal ce que je fais, faut vraiment juste que je le fasse encore, refasse, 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 refasse en boucle. Là pareil, faut que je fasse un glitch pour passer devant lui.
comme ça. Voilà, parfait. Faut pas que je joue au con ici, absolument. Merveilleux. Hop, on arrive à choper celle-là direct, c'est pas encore mieux. Pas mal jusque maintenant, pas mal. On fonce. Ici, il faut que je m'arrange pour tomber le plus vite possible dans l'eau. Il faut que j'aille... Ceux-là, ils vont me faire tomber. Magnifique, j'ai réussi le glitch. Et ici c'est le glitch le plus dur, faut que je passe devant lui absolument. Hop, c'est raté, on recommence le niveau instant. C'est raté, putain c'est trop dur. Qu'est-ce les couilles. C'est raté encore, ça me fait chier, c'est aléatoire en fait. C'est raté, tu vois, il faut absolument que je le fasse en une fois ou deux max. Là, je perds beaucoup trop de temps, là c'est réussi. Sinon tout ce temps là il me fait perdre du temps, il est devant moi et je vais tout doucement tu vois. Donc même si je recommence une ou deux fois c'est quand même du temps gagné. Là j'aurais dû avoir celui-là, j'ai eu un petit doute sur la route à prendre. Même le jeu il comprend pas qu'on est devant lui parce qu'elle continue à parler comme s'il était à côté. Ici pareil il est censé être avec nous mais vu qu'on l'a devancé bah, il est pas là. Il va peut-être apparaître d'un coup ou plus loin. Quand le jeu va comprendre qu'il y a un problème. Спроси его, знает ли он, что такое душа. Все говорят душа, душа. А хоть кто-нибудь может внятно объяснить, что это? Да, ну, разумеется, душа. Но она тоже чем-то руководствуется. Если, скажем, parfait. У тебя душа тянется к Богу. Là, il va réapparaître, j'ai pas le choix. Где же тут мой выбор? Ну хорошо, если чисто теоретически представим, что есть выбор вообще ничем не обусловлен. Va falloir que je m'arrange pour le dépasser aussi ici. Полная случайность. Подожди, по-твоему, выбор и слово пустое? Ну, лишнее? Может и лишнее. Genre comme ça, magnifique. C'est réussi. Я вообще не понимаю, в чем смысл этой истории с выбором, с этой свободой, которую нам даровал Бог. Зачем Богу наша так называемая свобода, если его в конечном счете устраивает строго определенный выбор? Мог бы просто сделать меня такой, какой бы я ему нравилась. А это кто такие? Là, il faut essayer de s'arranger pour passer devant lui, mais il est trop casse-couille. Allez, oui, ça passe. Merveilleux, ça c'est du temps gagné de fou aussi. Hop, et on y va. Mais il est déjà là. Et là, il n'y a pas moyen de gagner du temps. Là, il est. Là, il n'y a pas le choix. Il passe devant. Тебя свободу. А я что думаю? Будь я царь.
то я не хотел бы жену рабыню. Я бы искал и свободных баб, чтобы могла меня полюбить искренне. Понимаешь? Да, очень хороший пример. А теперь представь, твой царь нашел себе девушку по душе, представил? Ну? И он признается ей в своих чувствах и приглашает прийти к себе во дворец. Ну? А теперь представь, что к своим объяснениям царь добавляет. Если придешь, мол, озолочу тебя, а не придешь, поймаю, повешу на крюк и буду жарить на медленном огне. Но при этом еще требует взаимной симпатии. Ясно, к чему ты клонишь. Так не Господь же жарить будет. Черти, мать их, враги человеческие. Хорошо. Тогда царь говорит, придешь, озолочу, а не придешь, мясник Парфен, он тебя поймает, повесит на крюк и будет жарить на медленном огне. Я тебя люблю бесконечно, но вот ничего поделать не могу. Я слегка, я после 2-0. Даже если царь в силу каких-то непонятных причин действительно ничего не может поделать с этим мясником, ну почему бы ему тогда просто не промолчать? И про золото, и про мясника. Tu réussis à passer 2-0, t'aurais gagné. Bah tout à l'heure, la première fois. Ici c'est impossible. Là c'est impossible. Aucun des mecs que j'ai vu speedrun le jeu a réussi à passer devant lui ici. Je pense que c'est juste impossible. Mais le premier endroit, ouais, j'aurais gagné un temps fou. Mais j'ai depuis le nombre de fois que j'ai fait le jeu, j'ai réussi une fois à le faire. Et j'ai perdu du temps aussi en le recommençant 3-4 fois là, le passage juste avant. Ici, il n'y a aucun moyen de passer devant lui, malheureusement. Je suis obligé d'aller à son rythme, je peux pas courir. En fait, c'est lui qui casse les couilles tout au long de la run. Même là, pareil, je dois attendre qu'il passe avant de faire aller ce truc-là. Voilà. Ici, si j'arrive à faire assez vite, pareil, je pourrais passer devant lui à un moment donné. C'est pas trop mal. Non, me dis pas que ça passe pas. Oh, fils de pute, ça passe pas. Oh, je suis carrément bugué sur le bazar. Là, j'ai perdu un temps fou, là. Là, je viens de baiser ma run. Je vais finir juste pour m'entraîner la fin, mais... De toute façon, il y a des passages qui sont encore tellement durs. Ah ouais, et là il est passé devant moi à cause de ça, putain. Ah ouais. Si j'avais pas foiré, si j'étais pas... Des fois il y a moyen, j'ai l'impression de le faire bugger, mais... Si j'étais pas tombé, pareil, là je serais devant lui, je serais en train de courir. Et je serais pas en train de marcher tout doucement à cause de lui qui casse les couilles. Voilà, ici c'est l'endroit le plus dur de la run, frère. C'est une galère. C'est trop dur cet endroit de fils de... Ok.
Ah non, je confonds d'endroit, c'est même pas par là que je dois aller, tu vois, c'est ça que j'aurais dû faire. Voilà. Non, je confonds d'endroit encore. Ok. Trop tard. Ça va, c'est pas si mal, mais voilà, il faut que j'apprenne à le faire en un coup sans me foirer. C'était pas trop dégueu non plus, mais voilà, il faut que je le fasse, que je le fasse, que je le fasse, que je le fasse en boucle. Впервые с того момента, как она встретила Илью, Индику вдруг кольнуло сомнение. А вдруг она ошиблась? Вдруг что-то сделала не так? Что, если кудец не сработает? Почему на пути к Богу каждый шаг кажется делом? Là, j'ai passé potentiellement tous les endroits les plus durs, mais je serai pas à la fin du jeu en 10 minutes. J'aurai 2 minutes en trop, c'est sûr. А если б не умер? Если б раз и чудо, и исцелился бы. Обидно было бы, да? Значит, и правда с Богом говорил, и правда прощение заслужил. Господи, разочек, пожалуйста, поговори со мной. Как же я против тебя пошла? Разве это в моих силах помешать твоему замыслу? Это все часть его плана. Так все и было задумано. А с ним теперь все хорошо будет. Заживет рука. И Илья заживет. Заживет и заживет. Теперь я и за это должна чувствовать вину. Ты же видишь, я стараюсь, но он всегда за плечом. Опять я. Тобой руководил страх. Страх оказаться с мертвым мужиком. И тогда с цыганом что там было? Его загорелые руки не давали тебе покоя. En plus j'ai un trou de mémoire, ouais, qu'est-ce que ça. Même si c'est du par cœur ultra chiant. Ouais, par là, par là. Par là, par là. Je me suis trompé d'endroit. Ouah, je me suis trompé, frère, je sais plus. Oh non. Oh, le trou de mémoire au mauvais moment. Oh, je sais plus c'est où. Ah ouais, je dois redescendre là, je crois, non? Je devais passer dans ça, je sais plus. Bon, tant pis pour la reine. Ah ouais, c'est là que je vais aller, putain.
Non, je l'ai mis. Quel connard. C'est trop encore, non? Si avec plein d'erreurs je me rapproche quand même, je suis quand même plus ou moins dans un temps pas dégueu. C'est vraiment qu'il y a moyen de faire quelque chose. Ah ouais, ici aussi il y a un glitch à faire, j'ai oublié comment ça va. Ok, pour le moment je suis bon. La fin du jeu, je la connais beaucoup moins par cœur que le début, c'est ça le problème. Oh putain, c'était limite limite. Ok, fais pas chier toi. Allez, passe devant. Là, je sais pas s'il y a moyen ou pas. Ouais, ça changerait ici de toute façon. Allez, dépêche-toi. Ouais, le jeu est quasiment fini là. Il y a deux trucs, il faut deux trois trucs qu'il faut que j'améliore et franchement il y a moyen que je fasse ce record. Hein. Ici je peux pas avancer, j'ai pas le choix. Ici pareil, normalement il y a moyen de passer devant lui, mais putain c'est quand le jeu il veut bien, quoi, j'ai l'impression des fois, c'est compliqué à mort. Allez, allez, allez! Oui, je suis passé devant lui. Ah non, même pas. Là ça passe, voilà les full corps. Убаться. Че? Трактир, про который ты рассказывал, вон, под нами. Да. Mais j'ai pas le choix de l'attendre minimum, sinon il se perd. Ломбард напротив. Tu vois, il reste bugué sinon. Putain, casse les couilles. Ah, oh, il est bugué. Je sais pas si je dois l'attendre plus que ça ou pas. Allez, dépêche-toi, putain. Ok. Parce que là-haut, il doit m'activer un truc. Et si c'est pas lui qui me l'active, je peux pas avancer. Et quand il me voit pas, il avance pas. Putain, vas-y, avance. Мы их называли наебаться и уебаться.
Почему они друг друга не любили? Да потому что каждый считал, что другой брат богаче. Скоро ты снова сможешь дать там концерт. А я приду тебя послушать, а? Allez, allez. Allez, dépêche-toi, putain. Qu'il est lourd. Спусти меня вниз, посмотрим. Сука, недостроено. Dépêche-toi. Là, dans une minute, c'est le record du monde. Il faudrait que je sois à la fin du jeu maintenant. Je suis pas loin, mais il y a encore des scènes. J'ai encore au moins 10 petites minutes de jeu, je pense. Là, faut que je passe devant, pareil. Après, j'ai foiré pas mal de trucs. C'est vraiment la première fois que je l'essaye, mais... Ah oui, il y a ça aussi, faut pas foirer. J'ai foiré, fils de pute. Mais gros, allez, s'il te plaît, t'es que c'est frustrant! Je vais péter un câble. Ça, il faut absolument que j'apprenne c'est quoi la route la plus rapide aussi pour faire ça. Elle va te faire foutre. Ouais, je suis pas très loin, frère. Je suis pas très loin. Si j'apprends. Voilà, là, là, je peux plus rien faire pour gagner du temps. Là, c'est la fin du jeu. Mais il y a encore. La fin du jeu, comme ça, elle dure bien. Je crois qu'il y a bien 5 minutes comme ça, tu vois. Où il se passe rien, quoi. Je suis vraiment pas loin. Genre, je sens que je peux y arriver, genre. À même faire. À faire le record. Après, c'est un petit jeu, je vais pas devenir mondialement connu parce que je fais le record du monde de ça, mais. Je sais pas. Pour un premier speedrun, si je fais un record du monde, même sur un petit jeu. Enfin, pour le premier speedrun d'un jeu complet. J'ai déjà fait des bons classements sur des courses et tout online, sur des jeux genre Crash CTR et tout, mais. Sur un jeu complet, c'est la première fois que j'essaye vraiment du speedrun. Je sais pas, j'attends justement, j'essaie de voir. J'attends de voir à combien je serai pile à la fin du jeu.
Впрочем, и так зашиб, что у того ножки-то и отнялись. И спать он по ночам перестал. Так ему больно было. Лежит целыми днями, кричит. Tu vois, ici je peux rien faire pour gagner du temps ici par exemple. Je suis obligé de suivre le cours du jeu, je peux rien faire de plus. Снял полотно с косы, помолился и одним движением все страдания закончил. Приходит к батюшке, говорит, так, так, все, батюшка, нет у меня больше души. И право о спасении своем думать я потерял еще тогда, когда на сына телегу уронил. Шкаф. Леди, что? В общем... Моя душа, говорит, вопрос решенный, а ты мне вот ответь, где он сейчас, в аду или в раю? А? О, конечно, говорит, в раю. Ты же ему вроде подарки сделал, он же ведь еще даже нагрешить-то не успел. Так сказать, минуя страдания земные, прямо в Царствие Божие. Вот. И так вот эта вот мысль в голове Макара засела, что он пришел домой, поставил оставшихся двух сыновей перед киотом, помолился, обнял и обоих зарубил. До такого дошел выступление, что стал соседских детишек вылавливать. В общем, пока его не схватили, он четверых его кокошил. А святой он почему? А ты посуди. Вот какой-нибудь там великомученик, которого за Христа в костре сожгли. Выходит, он себе за 10 минут страданий вечную жизнь покупает. Какая же это жизнь? А другое дело, Макар. Питали, депешто. Спасение другого. Зачем вы мне это рассказываете? Отец Прохор, которого вы убили. О, питали, Интер, который gagne 3-2, tout juste grâce à ça, je gagne mon pari. Невинно убиенный, великомученик. Может даже канонизирует. О, путак, это жест. Интересно, что повесили. Окей, мало. Теперь я могу идти. Il me reste une scène à courir ici. Hop. Hop. Где кудец? Et voilà, c'est la fin du jeu. Faut vite que lui dépêche de faire sa merde. S'il te plaît, dépêche-toi. Да только что мужчина на трубу вымел с одной рукой. Вам невероятно повезло, как раз то, что вы искали. Удивительный артефакт. Неслыханной чудотворной силой всего 25 рублей. Как 25? Вы же за 5 забрали. 20. За все вместе. Ну-ну-ну-ну-ну. Сейчас я... Бесплатно только посмотреть. Ты что мне продал, гнида? Черт, обождите. Ты не работаешь, тут, что ли? Господи. Ну пошел прочь отсюда. Чего? Люди!
Allez, putain. Je crois que je m'apprête à faire le time. Je perds du temps, je préfère partir direct. Le petit truc que je dois gagner du temps, que j'ai oublié, ça au fur et à mesure, mais je suis bien. Allez, dépêche-toi. C'est la dernière scène du jeu, ça. Là, après ça, c'est les... C'est les crédits et je peux stopper le timing. Allez. Je sais pas exactement quand je vais l'arrêter aussi, faudra que je regarde. On va dire que je suis à 1h09 plus ou moins, je pense. Hein. Enfin, je pense. Non, je peux. Je peux toujours pas le couper maintenant le timer. Mais je peux le couper. Salut Frézy, ça va ou quoi, frérot? Je peux le couper dans quelques secondes le time. Je pense que dès que je vois les premiers crédits ou. Ou je sais pas si je pouvais déjà le couper maintenant ou pas, faudra vraiment que je vérifie. Je suis plus ou moins à 8 minutes du record du monde. Ça va en vrai, hein, c'est pas dégueulasse. Allez putain, vite. Que je fasse le time. Allez. Si ça se dit, je pouvais déjà le couper, je suis même pas sûr, mais on va attendre de voir les premiers crédits, comme ça on va pas tricher. Voilà, time, je pense. C'est les crédits. Ouais, c'est les crédits. Time. Je suis à 1h10. Je fais 1h10, le record du monde il est à 1h01. J'ai 9 minutes de trop. Avec les imperfections et tous les trucs. Ouais, je speedrun, frérot. Avec les imperfections et les trucs que j'ai ratés, c'est ma première tentative où j'essaye vraiment le jeu en entier. Sinon, je me suis entraîné que sur les niveaux.